Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 28 tarík, 8 mac 2019, añí Nur Hawal. Ónorare Rohingya MCN ottú beci zoruri hotá. Bangladecót mazé Mistar Mohibullah sáb loiyóre beci kissú hotá ókkol tuli ainné, aró héndilla Borma sorkare tara tara ókkol tuiller, ar duniyawalaye kissú hotá ókkol tuler, Banglar midiyaye hotá ókkol hoór, inore kissú dase bútore buzé de héndilla kissú hotá hoó zaibou. Ziyánot mazé añárattú 25 August giyé. 25 August zibá niki añárar Rohingyallá beci zoruri din, zoruri hotá, zoruri hámaka Rohingyar Black Day, Rohingyar hala dinot mazé, dase zin Rohingyaye kissú dol óiyoré hala din hísafe duniyair mazé, dase ki nam, añárar uggúa beci hóraf tarík hísafe añára sinta perecani goríbolla buli óre uggúa 25 August zibá nuksan óiye ibá añára raikkí, hás gorí óre din ibáre Bangladecór midiya zato asé, Bangladecór midiya zato asé, toto beggíne ehón goltir híkka, búlor dikka, búlor dárana gorí óre híkka loizaibólla héndilla kissú tara foddoti loiyé. Tara héndilla kissú hotábattára báfa sinta gorí zar. Kiyén hoilé, 2-3 din age zibá Bangladecór forastro montri zibáye dase beci itarar decólla, tarar maincólla ham goré, foóñti añárallá kissú ham goré. Ibár hañsé koume Banglar midiyaye sual goilló de, Mistar Mohibullah sáb, ibá keéngoríyoré Amerika giló Bangladecótti passport sára? Bangladecótti, Bangladecór nagorikotto noóile ibáre tiket kone dilo, keéngorí giló, ibá zai keéngorí failló, ar ibá Jenibat giló, ibá Trump loiyóre 17 Augustot, 1.5 mac age de asé, 17 Julair mazé, ki nam hoó, ibár de asé, ibáye Trump loi keéngorí dol óilo, tara tara ke hotá ókkol ibáttu fusár gorér. Tóile ibáye juab dedde kiyén hoilé, hóde ekkán dhoóñr decé zodi saá, manúic ibá keéngorí za hoódde, ibá kuñíror fiçót gorí za. Kende ekkán boro decé zodi zuddó racco hoódde yíanoré, hé dec yíane zodi saá, tará boro lokor boro dec, tará zodi saá, manúic ibá keéngorí za, kuñíror fiçót gorí za, manúic ibá keéngorí za, hoódde kuñíror fiçót gorí za. Kiyólla manúic ibá midiya ola fusár gorédde, ibá Bangladecót mazé passport loiyóre zodi nogilé, ibáye de asé Bangladecór mazé, ibá Bangladecótti bair kene óil, ibá gel keéngorí, ibá Jenibat keéngorí giyé, ibá uggúa refugee manúic, ibá Bangladecór citizenship elói ibá passport fadde, ibá noóile keéngorí giló? Tóile forastro montri zibá asé, hibáye bála gorí juab diyé koumor midiyare, hoódde, ekkán dhoóñr decé sailé keéngorí zaibou hoódde cis yían buzá noza, zaibogói. Yá ekkán hotá, tará gín dhoóñr dec, añárar cóñço dec, añárar cóñço decoré de asé ekkán zodi hotá hoiyé de óile, yían añára ki boitta zoldittú zoldi gorít fari. Tóile jonab Mohibullah sábore special Amerikattí de asé, ki nam hoó, Amerikar sorkare tolob goijjé dé. Hétolla Bangla sorkarottí mojbur óiyoré híbare de asé zoldittú zoldi special giya loiyóre de asé, special loiyóre híbare foóñsa foijjé passport sára. Bangla sorkaror maincé ki hoódde, ibá passport loi giyé dé noné? Hoódde no. Bangla sorkaror maincé hoódde ki, pablike hoódde passport loi giyé dé noné? Sorkari maincé hoódde no, forastro montri hoódde no. Tó keéne gel? Hoódde ibá special giyé. Special tukin loiyóre giyé. Dhoóñr decé tolob goijjé, ibá keéngorí zaibou hoódde yíanor honó sual no aiyé, zaibou ibá. Tó behétor yían, yar baade midiya ókkole hoódde ki, itará ettóttor benar hoçé faiyé, ettóttor benar keéngorí ainné. Toi itará eéngoríyoré hújum goijjé dé ekkán añárar decót tákiyoré, tará ar zaito nosár, añára eçé táikkum dé, añára nozaiyúm eén hoódde cis yían, añára ítara goltir sáñte añárar hotá yíanoré goltir íkka loizargói dé, añára eçé táikkum hoóidde hotá yían huníkiye hoiyé dé héinla notáibou. Ar hoiyé dé óile uddá héinla iín golot buzónnan zoruri buliyóre buzá nozar kiyólla, duniyaiye hoói fare dé, Ruáingattí héndila polósi goróiya zodi agelóta táito, añára yó ekkán Bangladecór dóil dec, Arkan ekkán dec buli hoóiyoré de asé duniyair mazé toiyar gorí faribólla faittám. Lekin añáráttu héndila point edde polósi goróiya nái de hétalla buliyóre añáráttu Bangladecór murár mazé bocóbac gorá foredde aziya. Yián Bangladec sorkar, pablik beggúnottí zanon sá. Zanon sá. Tóile héçe uore zaiyóre añára Bangladecót táki zaiyum boi en hoiddé no, añára ostháyi honór dóilla añáráre tuáñra rakó. Yá tará buzádde ki, Bangladecót mazé itará tái zaibou goi, Bormát nozaibou en hoódde tará zonogonoré buzádde. Añáráttu hotá iínoré fúni, hotá muúmikká ki hoiyúm de yíanoré dase kéyal gorí hoóa foribóu. Baáre hotá hoóinna ókkolótte. Añára eçé notáikkúm. Añára Bormát zaiyum boi, lekin bisar goró fán, añáráre ekkána gorí yían mazé tuáñra sóolo. Yían añáráttu hoónor zorurot aiccé. Aró hoókkán hotá tulí ainné janab Mohibullah sáb loiyóre. Hóde 2017, 25 Ogos lota ARSPS ibá de asé, yían lota tulí dóriyóre e óite komiti bañdí aijja e foijjonto ettór bicál de asé uggúa parthi ógel goi, éilla uggúa hotá tulí ainné. Mani ki 2017, 25 Ogos lota hóde bicál uggúa parthi tulí, ettór boro uggúa parthi tuillé enkor, ítara yían ba bicí dhoóñr parthi buliyóre buzédde, honnúa ARSPS, Rohingya Society de asé bicí dhoóñr komiti buli buzédde, ek hísafe sailé ói noó ki Rohingyar parthi, Rohingyalla beggún dhoóñr, cóñço yó dhoóñr, dhoóñr ó dhoóñr. Kiyá añára dhoóñr suge noó dehí de óile cóñço ba dhoóñr. Hé, nei dua. Tóile hóde ettór parthi tuillé edigín manúic hóde yían mazé dola gorí ibáye hóde liksát diyé en hoóra. Lekin hotá héndilla noó, ettór parthi gorí edigín manúic yían mazé dola gorí liksát diyé de hotá en noó. Añárar 25 Ogos hísafe, hala din hísafe, añárar nuksanor din hísafe, jenosaidor din hísafe, añárar de asé maa boin egana guccí farailla araillare zena zulum goijjé de héndilla uggúa din hísafe, añára uggúa héndilla bana, din íbaré de asé kayem raikkí de. Din íbaré uggúa añára kayem raikkí de. Héçe honó aziya Mohibullah sáfor parthi buliyóre zaiyóre honó yóñto uzer goi de, híbaré saport gorór goi de, híbar parthir mazé uzai barai gorór goi de, ham hodó hotá héndilla noó. Din íbar mazé hár uggúa Rohingya. Din híbat mazé fottí uggúa Rohingya, ze honó uggúa Rohingya, 25 Ogos hóde din íbaré de asé, perecanir din buliyóre, añára nize de asé cis íbaré kéyal gorí de hétolla, añára honnót mazé zaiyóre 500 manúic dol óiyore, añára din híanoré perecanir sáñte añára, añárar ziín duniyaittú guzara óigiyoi, iínolla dua goríyum, ziín hári giyoi goi, iínolla sinta goríyum, ziín asé iínoré kontrol goríyum, ar ziín muúmikká óibo iínoré báfi zaiyum. Hotá híin loiyóre añára de asé zaga yíanot boiyí diya. Hotá híin loi añára 25 Ogos ailé añára zaga yíanor mazé boiyí di. Tar mani Mohibullah sáf zibá asé, ibáye 2017ttí eto boro songothon ibáre de asé sáñzaiyóre muúmikká loi zai, Ruáinggare zaito noder hoódde, hotá héndilla, héçe bútore kessú nái. Ruáinggare, Ruáingga ehón zaibogói, lekin Ruáinggalla zodi ekkán corot udda zodi mainné dóile, foóila corot mainné dóile udda Ruáingga zaibolla toiyar. Ruáinggar citizenship, Ruáinggar security and safety, Ruáinggar de asé sombotti. Éilla diyan sairgán tinnán, sóuwan diyé de héçe zodi beci añárar main point ek lombor, dui lombor, tin lombor manile udda Ruáingga zaibolla buliyóre toiyar asé. Lekin ekkán sual udda no maniyóre hoódde óile, ei yíanolla hoódde ki añára ostáyi kissú dinolla añára Bangladecór mazé bosobas gorír en hoór. Kiyé hoitó saádde ki UN e hána nodile tuáñra keéngorí háiba? Rizik honikiyólla bonnái Banglar báiyain, onora musolman, onora dindar, onora de asé ki nam hoó, onora ettefakor manúic, onora nize baze ekkán dec azad goijjó de héndilla manúic, ar onorattú dec asé, añárattú dec nái, añárare kissú rahám goró na, bála hóraf manúic de duniya agagura asé, zeduggún dec asé, zeduggún duniyair mazé manúic asé, ekkán górot udda fañs zon manúic táile tin zon hóraf foijjé, dui zon gom foijjé. Bála añárattú yó asé, bála tuáñrattú yó asé. Nái de honó héen no, baba sinta gorí añárare kissú hál goró na. Yián behétor de. Kiyá, round pointot zaiyóre añára musolman báiyain, añára onora decót así, así, añárare behétor round pointot loi zaiyóre onorattú honó héndilla faida óibo de héndilla no. Baki onorare Allar ma buzibálla toufik douk. Ziyán añárar zodi bái beradar ókkole hotá hoóat mazé zodi golot solot ói táile onorattú iín buzi iyóre de asé ham gorónor dorhar asé. Ar zodi añárattú héndilla point of view, añára héndilla very strong point ziín asé, iín zodi añára buzítam Ruáingga ókkole, aziya añárattú no ekkán dec Duniyair mazé Ruáingga dec hoiyóre ekkán point ekkán táito. Lekin añára nobuzí de étalla buliyóre añárattú dec yían nái de. Añára dec yían nái buli aijja añára Bangladecór Kutufalong murar uore zindigi guzara gorídde terfalor tole. Terfalor tole uggúa kuñir uddá no táke. Terfalor tole gorom de hétalla kuñir uddá no táke. Añára yáttu baró bottor zindigi guzara gorír. Héçe uore zodi edún onora tuhumot donot mazé añáralla bor bála dahá no zadde hétalla onora kessú añárare helip goró, beci behétor óit fare yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.